Astagfirullahaladzim. Dah pengkok lah. Assalamualaikum. Pak Ji. Manga Pak Ji kah? Dah sumbayang subuah dah, ya. Takalok. Takalok, Pak Ji. Takalok. Cek den kok kabang Pak Ji kalua hari, hari jam 10 tu nak. Jam 10? Iyo, jam 10. Iyo. Sangko tu rajin bana Pak Ji. Lah sehat Pak Ji? Nah, mona. Gadang cincin Pak Ji mah. Hah? Gadang cincin mah. Cincin. Baru, baru. Berlian. Yo, daripado iko Pak Ji pagadang-gadang nak ancak talingo Pak Ji pelokan. Kicen pakak. Ndak ado kicen pakak, den maingek sajo, Pak Ji agak lambek. Iko baru, baru. Iyo tu makonyo daripado iko Pak Ji pabarek-barek, ancak iko dipelokon, cek den. Dah, antu Pak Jorong dah. Ma Pak Jorong ah. Pai tampek lasuh cek lu. Oh, Pak Ibo. Tampek lasuh. Hah? Lasuh, lasuh. Oh, lasuh. Iyo, tampek lasuh, caliak nyo antah lu. Lasuh ni mah, yo, ah. Iyolah, iyolah. Lah, Pak Ji. Eh, kama pulang anak den tadi ko, ha? Alun nampak doh mah. Lala lah nah. Tu karajo. Unta lai tibo mintak pitih. Pasti mintak pitih beko nah, ndak ado indak ado tu. Kini se lah payah kini iduik mah. Cek naiak, cek turun. Naiak turun, naiak, naiak. Den panek lah den mamikia. Kama ka apo kini ka? Lah tenggang. Maaf lah hari dia. Tu baa kok marok-marok bantuak ang? Baa kok marok-marok? Pitih je lai. Ado pitih deh, cek den. Pitih nan sabanta den kunyah-kunyah. Tadi lanjua deh. Caro deh. Tu anak mak baco tadi, cek naiak cek turun, pi deh anak mak sorang eh. Alah, ndak ka tantu deh, cek naiak cek turun deh. Ka den jalen, payah lah den manjalen ka ang dah. Kok nak, iyo nak balanjo je ang yo. Nak nyo pitih je. Iyo tu dimintak deh. Ampai salam pitih ka Pak Ji lah. Lah ka bana Pak Ji deh. Pinyo busa-busa kuduik eh. Acek kabau Pak Ji tu deh. Tu ka dicubo lo. Bambana ka Pak Ji tu deh. Cigok bantuak sadiah ang tu ha. Ang kan pandai bungkuih sadiah deh. Tu kok ibo Pak Ji nak ajan, utang lah lek den agiah surang. Cek kan rancak tu. Yo pai, lalai marok jo lai. Den ndak bapitih, den ndak bapitih, den ndak sarimiah lah ka deh, ha. Inyo otonyo kamo san, tapi nyo pilik beko nah cak dah. Eh, anak den alun baliak lai tu. Kan iyo pitih ang ndak? Ini cubo. Cubo lo. Beko kok dapek lah, bai tu mak den awak lumbek samba lah den. Jadilah Pak Ji pak den lai. Nyo mintak. Ai, lai ni ang tu. Ndak namuah lah laki Pak Ji kikik ni ang. Ma, Dek? Ah, Pak Jor. Ma, oh, lumbuik tu, cuang ah. Pak Haji tu, Pak Haji jadi nak. Pak Haji baru kalua dari surau, umpak tadi. Oh, dia reko tangannyo lah, kecek lah. Cuma, Pak Jorong je, tapi lah sauh je. Mak tadi mak, mak. Mak dari rumah dia nak Pak Jorong, si mak dia. Mak ada. Mak pitih. Pitih tu lah, ada pitih lah. Ni Pak Haji, Pak Jorong dah. Apo, Pak Jorong? Amak den ngecek, cek naiak cek turun tu a dah. Cek naiak cek turun cek mak ang? Iyo. Ndak sakik mak ang? Tu tanyo Pak Jorong. Nyo cek naiak cek turun ko mari. Kok awak di Minang mah. Ang kan sorang e nak. Kan dak ado kakak adiak ang nan padusi dah. Nyo nan cek naiak cek turun tu, ang ko a, ka babini ang. Tu ang turun pai ang ka rumah bini ang. Nan adiak ang tu kakak ang nan padusi ko, ko tu tibo lah lakinyo tu, Mak. Ayo ka rumah ang gitu. Ah, tu ciek naiak ciek turun tu. Makasuik gitu deh. Sia nan naiak ka rumah. Iyo, ndak tantu ko dek kecek amak ang sakik. Lai ndak dipaji mak ang. Sia paji mintak pitih, ah. Iyo, dek lanteh ang ngana amak ang tu ka paji, mungkin iyo, iyo paji mak ang nak. Bia iko nanyo paji kan, tak pitih inyo lo. Lah pitih ang ka paji. Iyo. Ang panggia sia paji lai bahaya, kok iyo tu iyo mak ang. Cubo lu. Cubo lu. Ndak paralu ka manyalang kan, ka inyo dah. Lai rumah mak nak. Lai, lai. Ambiak tolong. Pak Jing. Mangang ah. Salam, Pak Jing. Hah? Salam. Salam. Iyo. Hah? Banyak apo Pak Jing mah? Hah? Den tampek Pak Jing. Tampek Pak Jing. Tampek den? Iyo. Manga? Nyalang pitih. Pitih? Manyalang pitih, den nyusuik dah mak den ka Pak Jing nyalang pitih. Manga? Den nyalang pitih ka Pak Jing. Oh, nyalang pitih. Iyo. Ndak ngarang abang nanga. Kunci surau di tengah. Tu urang lah abang surau salah mah. Bayang lu. Ibu manyalang ah. Nyari ang utak aponyo tu manangah. Talingo tu, urang abang kecek an. Tu manyalang ka Pak Jing bacaru. Bang. Maaf, Pak Ji. Hah? Pai ma, Pak Ji? Pai ma, Pak Ji? Pai ka urang abang lah, kunci surau di awak ah. Oh, iyo, iyo. Ndak ka sambayang, Pak Jorong? Lai pirang urang abang tu. Jan dilalai-lalai je, jauah sakik inyo. Ai. Eh, Pak Ji. Si Lasuh sakik, Pak Ji, mungkin ndak? Lasuh. Lasuh? Sakik mungkin ndak, damam. Oh, damam yo. Oh, tu iyo tadi anaknyo pai nyalang pitih ka awak tadi. Iyo, nyalang pitih anak ah. Iyo, nyalang pitih. Iyo, tadi kecek tadi. Ndak damam iko ah. Cek naiak, cek turun ceknyo. Cek naiak, cek turun? Iyo. Baco tu dah. Yo, nak pi sorang laki-lakinyo tu, ba cek naiak, cek turun dah. Tu kok den kecek sakik nah. Indak, pi anak laki-laki surang ah. Iyo, si Ari tu sorangnyo, pi nan padusi pi ndak ado doh. Ha, tu kok cek naiak, cek turun, ceknyo tu panah tadi dah, tapikia-pikia tu, taduduak nan siko santa. Sia baco naiak turun tu? Lasuh mangicek ka anaknyo, anaknyo ngicek ka den. Oh, iyo sakik mungkin nah. Lai naiak nyo laki. Lasuh tu. Tu ndak tahu dah awak dah. Entah kok iyo mah tu. Lai ndak jo Pak Ji kah? Hah? Lai ndak jo Pak Ji? Jo den. Lasuh jo Pak Ji. Muntah dah nyo. Eh, lah, bang lah. Lah, lah, bayang, bayang, lah, bayang lah. Iyo, iyo, lah. Eh, ah, kecek Pak Ji kah, ha? Teh, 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 lah kanai busi Pak Ji, speaker mo nah. Jan lalai-lalai sumbayang, cek den. Lai ngarati den, cuman teh, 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 tadi tu speaker busi lah kanai. Ka diri ba Pak Ji si, Pak Ji pilik apo lai ka urang lain. Oh. Bayang, bayang. Eh, iyo. Eh, mari Pak Ji dia. Ah, berarti lah kicik dah anak den tadi, ha. Lai agak galak Pak Ji, lai dapek agak, ah. Ah, nanti siko. Tu dia Lasuh mantik gaya dah. Ih, kanai ati ka Pak Ji, mungkin anak tu kok cek naiak cek turun tadi, mungkin nah. Tu, salalu nak mau utang pitih untuak nah. Utang pitih? Lah, agak gageh lah situ lah. Pak Ji, Pak Ji, kama Pak Ji? Hah? Mari lu, kamari lu. Apo, Pak Ji? Bagus lah. Eh, lah sampai pasan den di Ari. Hah? Ari anak den, anak den. Ari? Iyo. Hah? Eh, salah pitih. Eh, ayam balas urang ka arang ka abang tu, ah. Kunci surau di den, ah. Indak beko abang, lah kan lai bapo ari tadi. Kicik ari tadi. Salang lah. Salang. Salang deh. Urang ka abang ayam balas kunci surau dah awak, ah. Oh, indak elok cito bana, dah kikik cito bana. Aku alah cincin balantik-lantik cito mautang dah, ndak dapek dah. Astagfirullah, jan sumbayang jan dilalai-lalaian, so. Jadi, den lai sumbayang dengah, ah, gahak den mautang Pak Ji, ha. Cek nek cek tu dan tadi kau ya Pak Ji, jadi ka Pak Ji. Ndak itu nak namuah le dari Pak Ji ciko dah. Nyalang pitih se ndak dapek. Cek naiak, cek turun deh, harago kini Pak Jorong harago. Gulo turun, minyak naiak, gatah turun, cangkeh naiak. Oi, tu. Ka gilo sa? Kurang aja muncuang Pak Ji. Cek, ayo Pak Jorong buek nak. Oh, cek naiak turun, sana ka turun, sana ka naiak. Ndak itu cek den deh. Pitih salang den pitih. Iyo. Roll action. Roll action. Pegang ma? Hah? Pegang ma aja. Roll action. Pai tampek laso. Oh, Jorong. Tampek laso. Oh, bebo. Tampek laso, Pak Ji. Laso. Pak Ji, lai bapitih nak. Jan cincin kadang-kadang talingo ko dipelok saketek, ah. Dah. Balian. Iyo balian, balian. Iko mambarek-barek, iko pelok saketek, ah. Talingo pelok on. Lah. Deh, jan mintak lah. Pitu nan kunyah sabanta ko, ah. Kok anu awak baco cek ni, cek tu tadi tu? Eh, ndak jaleh lah tu, dia nan kacik lu, bagai sa macung ah. Tantu dia cek tu. Mano, mano, mano? Eh, alah, sengah. Kesian. Pitih je nak mintak lai, ndak ado den pitih deh. Tu nan konyo sabanta ko ha. Konyo lah leh. Tigo kali, tigo tu baso ya. Jadi ya lah sembarang. Iya, pinyo lah galak tu, kau galak dah. Ari lah galak. Panek bagus. Ado pitih dah. Pitih lai. Iko nan konyah, kunyah. Anak. Ini kau konyah deh, konyah, konyah. Eh, konyah, eh. Terima kasih. Mana lah pitih, nak? Lah pitih. Lah, action. Nyalang pitih, Pak Jing. Pitih? Iyo. Aga. Den nyalang pitih. Nyalang pitih Pak Jing, den. Pitih. Nang azan anu ah. Sama abang, nang dengan lumayan ka abang, urang azan abang, anak abang sana. Sampai sana gitu ah. Marah yang ah. Tadi dah ngecek dah. Halo, halo, halo. Oh, action. Ah, kecek Pak Ji ha. Sumbayang lai. Sumbayang kecek lah, panah aja. Nampak dah, Rek? Nampak, roll action. Pak Ji, Pak Ji, Pak Ji, kulu, kulu. Pak Ji, mari lu. Kamari lu. Apo dah, Pak Ji? Bah, kicik ari den deh. Eh, kicik ari den, deh, cirek kan.